Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Kasma. Hari ini akan mempresentasikan sedikit tentang teori keperawatan Florence Nightingale. Florence Nightingale adalah tokoh keperawatan yang lahir di Italia pada tanggal 12 Mei 1820 silam. Keluarga Nightingale merupakan keluarga Inggris kaya yang masuk dalam lingkaran sosial paling elit di negara mereka. Orang tua Nightingale mudah berbaur dengan orang-orang di sekitar mereka. Sementara itu, Nightingale lebih suka menghindar menjadi pusat perhatian. Ia lebih suka merawat orang-orang sakit dan miskin di desanya. Sayangnya, panggilan jiwa Nightingale tidak disambut baik oleh keluarganya. Orang tua Nightingale meraihnya menjadi perawat dan menginginkan menikah dengan seorang pria. Pada tahun 1854, Nightingale menangani para prajurit yang menjadi korban perang di Crimea. Ia bekerja tak mengenal waktu dan memiliki kebiasaan memeriksa pasien di tengah malam, berbekal lampu minyak kecil. Dari kebiasaan inilah ia mendapat julukan The Lady with the Lamp, atau wanita berlampu. Paradigma keperawatan menurut Florence Nightingale terdiri dari manusia, sehat, lingkungan, dan keperawatan. Nightingale melihat manusia sama seperti kalian. Konsep manusia adalah hubungan timbal balik antara manusia dan lingkungannya. Nightingale mendefinisikan sehat sebagai suatu keadaan, baik menggunakan semua kekuatan atau sumber untuk memenuhi kebutuhan hidup. Konsep lingkungan menurut Nightingale lebih berfokus pada pelayanan keperawatan. Keperawatan adalah suatu profesi yang mengabdikan diri ke masyarakat dan mendahulukan kepentingan masyarakat daripada kepentingan diri sendiri, dan berpegang teguh pada standar asuhan keperawatan dan menggunakan kode etik keperawatan sebagai tuntutan untuk melakukan asuhan keperawatan. Teori Nightingale adalah environmental theory yang mendefinisikan keperawatan sebagai tindakan memanfaatkan lingkungan pasien untuk membantunya dalam pemulihan. Adapun komponen-komponen yang ada dalam teori Florence Nightingale yaitu ventilasi dan pemanasan, cahaya dan kebisingan, kesehatan rumah, tempat tidur, kenyamanan pribadi, variasi atau keanekaragam, pengolahan harapan, pengambilan nutrisi dan nasihat. Teori Florence Nightingale yang bisa diaplikasikan pada keperawatan adalah membuat pasien nyaman dan tenang di lingkungan rumah sakit. Itulah yang dapat saya presentasikan, kurang dan lebihnya saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.